Laṣel n tidet, d tadwilt-nwen, d tadwilt i ɣ-icerken. Yal ass lawan-agi nettɛedday-d i wakken ad wen-d-nawi lexbar n lxir, ad wen-d-nawi ayen yuran di tira iqedsen, taktabt i mu qqaren la Bible s trumit, i mu neqqar daɣen taktabt iqedsen. Tikkelt nniḍen ass-agi daɣen ad nehḍer ɣef yergazen-agi n liman, ɣef wigad-agi d-iɛacen akked Sidi Ṛebbi, amek i tella tudert-nsen akked Sidi Ṛebbi, u nezmer ad tt-naf ass-agi d tudert-nneɣ nekni s imasiḥiyen, neɣ d tudert n widak-agi i d-ittwalin amek i ilaq ad tili gar-asen d Sidi Ṛebbi. Lettkal ɣef Sidi Ṛebbi d ayen iwalmen. Yal ass ilaq amdan ad yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, lameɛna Ṛebbi n tidet. Xaṭer Ṛebbi n wass-agi mačči d idrimen, mačči d ssɛaya, lameɛna Ṛebbi-nneɣ d win yeddren i lebda, d win d-ifkan mmi-s Ɛisa Lmasiḥ ad yemmet fell-aneɣ, i wakken a ɣ-d-ikkes si lmut n dima, a ɣ-d-yawi ar tudert n lebda. Ass-agi daɣen tikkelt nniḍen, wwiɣ-d gma Ɛli, ass-agi d netta i d-iɛerḍen iman-is s iman-is. Tikkelt iɛeddan ttɛerḍeɣ-t-id netta nekkini, ass-agi iman-is i d-yeɛreḍ, merḥba yes-k. Yesselmek. Ad tiliḍ d afessas fell-aneɣ a Ɛli, u ad tiliḍ d afessas ɣef wid i d-ttwalin yal yiwen deg uxxam-is. Amin. Ncallah kan, ncallah kan imeslayen i d-nettmeslay ad ilin ɣef wulawen n yemdanen, ɣef watmaten akked tyessetmatin. Amin. Dda Yidir Ussi, merḥba yes-k ula d keččini. Ɛeslama-inek. Merḥba, nekk tɛerḍeḍ-iyi-d. Tettwaɛerḍeḍ keččini, xaṭer kečč i ixedmen tameɣra Isḥaq, donc, maɛlic, merḥba yes-k. Ṣaḥit. Dɣa kan a Ɛli, s kra imeslayen akka, ad nerr tadwilt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ad nẓall, dɣa ẓall-d keččini, i wakken ad tili d lbaraka, ama i nekni, ama i wid i d-ittwalin akkagi. Amin. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, a bab n lbaraka, nerra-d iman-nneɣ gar ifassen-ik, nerra-d wid i d-ittwalin tadwilt-agi gar ifassen-ik, a baba Ṛebbi, i wakken leqdic-ik s ṛṛuḥ-ik, a baba Ṛebbi, ad izdeɣ ulawen, a ɣ-d-yefk ixemmimen ijdiden, i wakken ad nissin, a baba Ṛebbi, iberdan-ik, tidet i d aɣ-d-tefkiḍ, i wakken, a baba Ṛebbi, ur nɣelli ara, ur nettfaraq ara iberdan-ik, ur nettfaraq ara liman-ik, ur nettfaraq ara, a baba Ṛebbi, ayen i ɣ-tesseɣreḍ. Nettnadi ar ɣur-k, a baba Ṛebbi, i wakken a ɣ-tessardeḍ, i wakken a ɣ-tessizedgeḍ, i wakken ixemmimen-nneɣ, a baba Ṛebbi, ad sɛun tamuɣli ar ɣur-k, i wakken ad tiliḍ keččini d alemmas, i wakken keččini ad ilin, a baba Ṛebbi, d ameqqran deg tudert-nneɣ, deg ixemmimen-nneɣ. Nettmenni, a baba Ṛebbi, taswiɛt-agi ara nesɛeddi, ad tettubarkeḍ deg-s, u ad nmejjed isem-ik, a baba Ṛebbi, i wakken neḥmed s imeslayen-nneɣ seg wulawen-nneɣ. S isem n mmi-k ɛzizen. Alléluia. Amin. Amin. Dɣa akka d-smektiɣ, yani, nenna-d Ɛli yettmeslay cwiya taɛrabt, i d-yenna-k ad nmeǧǧed isem-ik. Mačči d ameǧǧed ad nmeǧǧed. Lameɛna d aɛeḍḍem ad nɛeḍḍem isem-ik, d asemɣer ad nsemɣer isem n Sidi Ṛebbi ɛlayen, waygar-aneɣ. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, ad t-id-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen, d Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is i t-id-yeqqaren, anda mlalen sin neɣ tlata ɣef lǧal n yisem-iw, ad iliɣ gar-asen. Ihi, aytmaten, a tiyessetmatin, ḥṣut-d belli Ɛisa Lmasiḥ s ṛṛuḥ-is illa gar-aneɣ ass-agi. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi awal ɣef tudert n Isḥaq, amek i yella zzwaǧ-is, amek i d-yesɛa dderya, amek Sidi Ṛebbi yettkemmil lbaraka-is deg ugdud-is, axaṭer yenna-yak ad barkeɣ dderya n dderya-ik, i s-d-yenna i Sidna Abṛaham. A Dda Yidir, tzemreḍ ad d-tiniḍ akka kra imeslayen ɣef wayen yeɛnan, d ayen nehḍer tikkelt-nni iɛeddan ɣef zzwaǧ n Isḥaq, dda-d nemmetel-itt-id ɣef tmezgida ay yellan ass-agi d tislit n Ɛisa Lmasiḥ, amek yesɛa-d dderya neɣ ur d-yesɛi ara, u qbel ayagi ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ Akka. Brahim ma yeqqim kan yedder neɣ yemmut, amek i d-tella lmut-is? Bɣiɣ ad d-nini awal, tusemma mmi-s n Sidna Brahim tura yezweǧ, Isḥaq. Acu bɣiɣ ad d-nini kra belli Sidna Brahim iɛac 175 iseggasen deg leɛmer-is. Dɣa yewweḍ-d wass i deg ara t-yawi Sidi Ṛebbi, yerna ɣer lejdud-is, yesserwa-yas tudert, aṭas iɛac uqeddac-agi n Sidi Ṛebbi. Dɣa uqbel ad yemmet, ulamma ẓriɣ yesɛa-d Ismaɛil, yesɛa-d arrac nniḍen akkagi. D acu, Sidna Brahim yeḍfer lameṛ n Sidi Ṛebbi i as-d-yefka. Mazal ulamma meqqer di leɛmer-is, lameɛna yesɛa leɛqel. Ɣas akken yedda aṭas, ur yettu ara d acu i as-d-yenna Sidi Ṛebbi. Yefka lweṛt-nni, yeǧǧa-d kullec i mmi-s Isḥaq. Yenna-d kullec, ayen akk yesɛa, ama d lqecc akkagi, ama d ayen yeɛnan lweṛt n ṛṛuḥ, tusemma spirituel akkagi, d ayen i iwekkel i mmi-s Isḥaq. Dɣa yewweḍ-d wass, Sidna Brahim iɛedda yemmut. Tura atan ihi d mmi-s i d-yeqqimen, i irefden, zemreɣ ad d-iniɣ, abernus n baba-s. C'est un symbole, akka, d amedya. Tusemma, d netta ara ikemmlen tikli ɣer zdat di liman. Akka. Tura ma beɛd ihi, nkemmel. Xaṭer même tira iqedsen nnant-d mačči kan ifka kullec, yerra kullec gar ifassen Isḥaq. Lameɛna mebla ma, xaṭer nnant-d iɛawed zzwaǧ asmi temmut Ṣara, iɛawed zzwaǧ, yesɛa-d dderya nniḍen, illa Ismaɛil, ur ilaq ara ad t-nettu aussi. Ula d netta, yefka-yas amur i t-id-iṣaḥen, ur t-neǧǧi ara, ur t-iɣur ara. D acu kan, yerra kullec gar ifassen n Isḥaq, akken i d-tenniḍ akken, surtout tikci n ṛṛuḥ. Yeɛni ayen yeɛnan assaɣ gar-as d Sidi Ṛebbi, yerra-t akk gar ifassen kullec n Isḥaq. Isḥaq, akkagi. Ulamma d Ismaɛil, nudder-it-id tura daɣen di tedwilt-agi, belli Ismaɛil yesɛa-d 12 warrac. Mkul yiwen deg-sen yeffeɣ-d d agdud akka. 12 i d-yekkren akkagi deg-s, yeɛni nwala daɣen lbaraka n Sidi Ṛebbi i yefka ulamma i Ismaɛil, yekker-d, acu, zemreɣ ad d-iniɣ ɣef win ɛnan lxilaf yellan gar Isḥaq d Ismaɛil, yiwen yesɛa, ass-agi, dduzan, yesɛa iburek-it, yesɛa aṭas n cci akkagi, n dduzan deg ddunit, lameɛna lwert-nni n ṛṛuḥ, n tudert n liman, n tudert n ṛṛuḥ, d ayen yewwi Isḥaq. D Isḥaq i iḍefren abrid n baba-s, zemreɣ ad d-iniɣ, d Isḥaq i yelsan abernus-nni n baba-s. N ṛṛuḥ. N ṛṛuḥ. Akka ihi, ad nkemmel ɣer zdat ma tebɣam, neɣ ma la kra, Kemmel, kemmel kan, Ɛli, Dda Yidir, axaṭer tzemreḍ, ma tebɣiḍ akka, ad d-tawḍeḍ même ar tlalit n warraw-is, amek i d-yesɛa dderya, maɛlic. Nwala, yeɛni, bla ma nḍur deg wawal akka aṭas i nezzi mital deg umḍiq-agi, wi yufan ad nkemmel, nekk ḥsab-iw ar zdat. Xaṭer neẓra belli Ibrahim asmi temmut tmeṭṭut-is, donc, iɛawed zzwaǧ, yerna yuɣ tulawin, bla ma nɛawed deg akkagi, yesɛa-d dderya. Nekk ayen i bɣiɣ kan ad zemreɣ ad d-souligniɣ dagi, belli yeǧǧa-d kullec i mmi-s Isḥaq. Amin. Wamma tura, bla ma, xaṭer nekk ssarameɣ aytmaten d tiyessetmatin ad ɣren nutni s yiman-nsen, ad walin d acu akk taḥkayt-agi, ayen i d-yenna akk Sidi Ṛebbi d wayen yexdem. Nekkni ur nezmir ara ad d-nini kullec. Ṣaḥit a Dda Yidir. Ṣaḥit a Dda Yidir, dɣa bɣiɣ ad d-awiɣ lwelha-k a Ɛli, mi d-iqqar akka yeǧǧa-d kullec i mmi-s, kullec yerra-t gar ifassen n mmi-s. Sidi Ṛebbi aussi d ayen i yexdem akked Lmasiḥ, neɣ ala? Tura, axaṭer lweɛd i s-d-ifka Sidi Ṛebbi, yenna-yas keččini ad tuɣaleḍ d agdud ameqqran, yeɛni meqqren, yextar-as mmi-s, yeɛni mmi-s-nni n tgella tamenzut, asmi i d-nenna lextana, mmi-s i d-ilullen s lɛahd-nni, non, s tgella, yeɛni s l'alliance-nni kat d Isḥaq. Donc, ulac wayeḍ. Donc, wala bud kan la mission-nni kat, yeɛni ayen ilaq ad yelḥun akken kat bac ad tkemmel la mission i d-yebda akken akked Ibrahim, ad tluḥu akked Isḥaq. Isḥaq ilaq-as ad iẓer d netta ara yawin tura, amek s-qqaren, Dda Yidir yenna-d awal-nni n ubernus, yelsa abernus deg-s, abernus zemreɣ ad d-iniɣ deg-s l'autorité, yeɛni netta l'autorité, la responsabilité-ines, i wakken ad yawi deg ubrid, amek s-qqaren, tamuɣli-nni n Sidi Ṛebbi akked wegdud-is. Donc, Ṛebbi isels-it s baba-s, bien sûr, s ubernus-nni, l'autorité, la responsabilité, la responsabilité, amek i s-qqaren tura s teqbaylit, la responsabilité. Ned lmes'uliya, yak isna. Lmes'uliya, safi, mi k-nniɣ ameǧǧed seg llin, tenniḍ-d. Axaṭer ameǧǧed yesɛa ameslay, lmeɛna nniḍen. Non, non, s teqbaylit neqqar ameslay-nni ameǧǧed, c'est-à-dire, maǧada, c'est pour ad nernu di ccan n Sidi Ṛebbi. Acu kan, nekkni s teqbaylit nesbedil-as. Lmeǧd, c'est la gloire pour Dieu. Am akken ma tiniḍ lmeǧd wa lxulud, netta lmeǧd wa lxulud i Ṛebbi, tu vois, win iɛac. Lɛaḍima, xaṭer voilà, lɛaḍima. Lɛaḍima s taɛrabt daɣen, ǧana. Lmufid, ad nkemmel awal-nneɣ. Tamanegt. Tamanegt, tesɛiḍ lḥeqq, a Dda Yidir, tamanegt. Sewla-t-ay sɣur-k. Tura nettḥafeḍ cwiya imeslayen, ma akka d-nernu cwiya, cwiya, alamma Ṛebbi yefka-aneɣ-d tazmert, yeɛni ad nemmeslay imeslayen-nneɣ, daɣen wid akka i d-yettwalin, daɣen ad ten-issinen, neɣ ma la kra sen daɣen ad ɣ-ten-id-inin. Akkagi cwiya, cwiya, ma yennerna liman-nneɣ, ad tennerni tmeslayt-nneɣ. Yefka-yas, donc, Brahim i mmi-s Isḥaq, yefka-yas abernus-nni, l'autorité, responsable, netta ad yawin, amek s-qqaren, lɛaqliya-nni kat, neɣ lɛahd-nni kat, ad yeddu deg-s. Donc, tura netta ara yexdem di taggara, C'est sa responsabilité akked Ṛebbi. Donc, netta tura lɛehd-nni yellan akken deg baba-s, il est transféré. Yemmut win isem-is Ibrahim, iruḥ. Donc, la succession, anwa ara d-yeddun tura deg lewrat-nni kat, lewrat-nni, wa yeṭṭfen amkan-is. Wa yeṭṭfen amkan-is, d win Isḥaq. Donc, le transfert de l'autorité spirituelle, yefka-tt i mmi-s Isḥaq, tura netta ad yili d le guide, netta ad yili d tafat n wawal-nni n Sidi Ṛebbi, ad tiliḍ d lbaraka, mačči kan i wegdud-ik, ad tiliḍ d lbaraka i leǧnas merra. Win i k-iburken ad t-barkeɣ, win i k-ineɛlen ad t-neɛleɣ. Alors tura mi d-yusa netta yuɣal-d deg umkan-is, donc netta ilaq daɣen ad yeftu. Donc ilaq ad yesɛu taggara, tarwa-nnes, i wakken ad tperpétuer l'alliance-nni kan, tfehmeḍ? Donc, wala bud kan ad d-nini, tira iqedsen ur ttnid ara akkagi yal yiwet neɣ yal lḥaǧa ɣef wayen yeɛnan lextana, neɣ tikli akked Ṛebbi, neɣ amek ad yissin Ṛebbi. Tigad-agi d ayen yellan, ad tafeḍ Ibrahim yesɣer mmi-s, donc yesɛa le bagage-agi, yesɛa tamusni-agi kat n Sidi Ṛebbi, n tikli akked Sidi Ṛebbi, n lɛahd-nni. Tura netta ad tt-yawi daɣen kat di tudert-is akked d wegdud ad d-ilalen di taggara, ad tt-yesseqdec, u ad tt-yerr d ayen ara d-yennernin deg tarwa-nnes ara d-iteddun. Atayen. Ṣaḥit. Iselmek. Tanemmirt. Amana, mbeɛd ad ak-d-iniɣ acu lmeɛna-s ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ah oui. Ma ihwa-yak. Ṣafi, bɣiɣ ad d-tiniḍ ur yi-d-terriḍ ara leǧwab. Mazal ur k-d-rriɣ, fkiɣ-ak-d azgen. L'autorité spirituelle, yak, i d-yuɣalen ar Isḥaq. Tura l'autorité spirituelle, ar mmi-s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yezmer ad d-yuɣal ar tmezgida-nnes. Tagi zemreɣ ad k-tt-id-iniɣ mbeɛd taggara, ma ihwa-yak. Ḥaca kan ma yeɛni tebɣiḍ ad k-tt-id-iniɣ tura. Non, ur tt-id-qqar ara tura, sɣer wala sɣer wala Dda Yidir, ikemmel. Ad nkemmel ar zdat. Theggaḍ-d. Ih, axaṭer ẓriɣ di tedwilt iɛeddan, ihi, newwi-d tislit-nni Isḥaq. Yesɛa 40 iseggasen di leɛmer-is, tura, amek, d acu i yeḍran, tusem 40 n ssna, nekkni, ma yeqqim yiwen 40 n ssna, ma akken iɛeṭṭel ur d-yesɛi ara dderya. Tameṭṭut-is tṣeḥḥa. Tṣeḥḥa, dɣa ilaq tura ad yezweǧ, ad nẓer d acu i yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad k-d-rreɣ akka, mačči d ayen ad k-d-ḥkuɣ kan akkagi. Ad nwali kra n tseddarin. Ad nẓer d acu i yeḍran. Aql-aɣ dima di laṣel n ddunit, deg udlis n laṣel n ddunit, aql-aɣ deg yixef wis 25. Taseddart tis 21 ad d-bduɣ deg-s. Yenna-d, Isḥaq yedɛa ɣur Sidi Ṛebbi ɣef tmeṭṭut-is imi tella d tiɛiqert. Sidi Ṛebbi iqbel-d taẓallit-is, tameṭṭut-is Rbiḥa terfed s tadist d akniwen. Akniwen-nni ttnaɣen gar-asen di tɛebbuḍt-is. Dɣa tenna, d acu i yeḍran yid-i? Tedɛa ɣer Sidi Ṛebbi, yenna-yas, sin leǧnas i yellan di tɛebbuḍt-im. Sin yegduden ad mfaraqen mi ara d-ffɣen si tɛebbuḍt-im. Yiwen deg-sen ad iɣleb wayeḍ, ameqqran ad iqdec ɣef ilemẓi. Ula dagi daɣen, deg wayen yuran, ula d Isḥaq iɛedda-d seg wayen i d-iɛedda akken baba-s, Ibrahim. Tameṭṭut-is di tazwara 40 iseggasen tura, yeqqim armi d 40 n ssna i yezweǧ. Tamezwarut, lḥaǧa tamezwarut, iwala, yufa-d belli tameṭṭut-is d tiɛiqert. Yeɛni daɣen yezmer ad iwqem, ad ifeccel akka kra, syin amek ara tkemmel akka taluft-agi. Dɣa netta daɣen zemreɣ ad k-d-iniɣ, bla ccek, yecfa, yessen tudert n baba-s, acu i iɛeddan. As-yini waqila atan kullec ad iliɣ akken am baba, di kra yellan. Dagi d acu i yexdem? Yenna-d yedɛa ɣur Sidi Ṛebbi. Yedɛa i wakken ara yerr tameṭṭut-is d tin ara yarwen, d tin ara d-ifken dderya, ad s-d-ifken irgazen, ad d-iǧǧen axalaf-is. Ad d-iǧǧen akkagi. Nwala dagi, awal tenniḍ-t-id deg yiwet tedwilt, tenniḍ-d tidak neɣ wid ur nesɛi ara akka dderya. Ddeɛwat ɣur Sidi Ṛebbi, nwala yettarra-d awal, nwala d win i ɣer tella tezmert, yella Sidi Ṛebbi d bab n tudert, d ɣur-s i tella tudert, netta i yettarran bnadem d ssaɛi, i d-yettaken dderya. Dderya i nesɛa, zemreɣ ad d-iniɣ d tikcibin, d ayen ɛzizen i ɣ-d-yettak, nefṛeḥ. D acu zemreɣ ad d-iniɣ uqbel, d ayla-nneɣ warraw-nneɣ, d ayla n Sidi Ṛebbi di tazwara. D ayla-s, d ayen i ɣ-d-yettak, am akken d areṭṭal. Yefka-yaɣ-ten-id, i wakken ad ten-nḥader, nebder ɣur-sen, lameɛna kullec, nekkni s kullec. D ayla n Sidi Ṛebbi, d arraw-is, d yessi-s. Nwala dagi amek yeɛni d acu i yeḍran di tɛebbuḍt asmi i as-d-yerra lǧawab Sidi Ṛebbi i tẓallit. Tusma Isḥaq, ataya daɣen yeḍra-d wayen d akniwen, terfed s tadist, d akniwen, texleɛ. Zemreɣ ad d-iniɣ amek d acu i yeḍran akka. Ini-ak di tɛebbuḍt-is, bdan amenɣi, tekker lgirra di tɛebbuḍt-is, armi texleɛ nettat, teẓriḍ d acu i d-yenna? Ini tedɛa ɣer Sidi Ṛebbi, tenna-yas d acu i d akka? Xaṭer mačči taɛebbuḍt neẓra ttḥerriken akka llufanat akkagi, ttḥerriken, izmer ad qqaren ad t-id-iwet s rrkel neɣ akkagi, tiswiɛin nettmuqul akka, nettḥussu i tiyitwin. S rrkel. Acu d rrkel? Non, akkagi, mumkin mmektaɣ-d kan akka wagi iwet-iyi-d s rrkel. Ttmewwaten gar-asen. Jamais la yiwen weḥd-s, yebɣa ad d-yini da Yidir akka ad terseḍ afus-ik, ama yettkayed akka. D awal-agi aṭas agi ur sliɣ ara, yeɛni, zik-nni nekkat s rrkel s tiqqar. S tiqqar, s tiqqar. Akka txeddmeḍ ccɣel. Akka, donc, akken i teẓra, mačči d ayen yellan akka, i nezmer ad nẓer mkul ass, neɣ twala akniwen, mačči d abrid amezwaru i teẓra tin i d-yesɛan akniwen. D acu akniwen i yellan di tɛebbuḍt-is mxalafen. Yebda umenɣi mačči d kra, am akken zemreɣ ahat ur tt-ttaǧǧan ara ad teṭṭes, yeɛni tranquille akkagi, ad tafeḍ iweqqa winat di tɛebbuḍt-is. Dɣa acu ad texdem? Isḥaq d acu ad s-yexdem netta, mačči d ṭṭbib, mačči d aɛessas, ad s-teḥku d acu, ayen illan, ad nezzi ɣer Sidi Ṛebbi. Di kra illan, deg iɣeblan, deg waguren, am wakken yella dagi, ttezzin ɣer Sidi Ṛebbi, udmawen-nsen, ulawen-nsen, taflest-nsen, i wakken ad dɛun ɣur-s, d netta i izemren ad d-yefken tifrat i waguren akken bɣun ilin di tudert-nneɣ. Nekkni nettwaqḍeɛ, nezmer ad d-iniɣ nettmuqul ar yixef n tinzert-nneɣ kan i nettwali tiswiɛin, ur nettwali ara ar zdat. Ṛebbi yessen kullec. Zemreɣ ad d-iniɣ, tiɛuqqert-agi yesɛuqqer, zemreɣ ad d-iniɣ tameṭṭut-is, Isḥaq, mačči mebla ssebba. Zemreɣ ad d-iniɣ am akken yebɣa, i wakken ur yettkala ara, ur yebɣa ara Isḥaq ad yettkel ɣef ddreɛ-is yesɛa, baba-s yeččur d cci, ḥaṣun, ur yesɛi, yebɣa am akken i wakken ad t-id-yesmekti belli Sidi Ṛebbi i d bab n tudert, deg ufus-is i yella kulci. Yebɣa i wakken Isḥaq ad yettkel ɣef Sidi Ṛebbi n baba-s Ibṛahim, ɣef Sidi Ṛebbi bab n tudert. Yebɣa ad yettkel mačči ɣef cci-nni, ɣef iqeddacen-nni, d lmal-nni i s-d-yeǧǧa akken akkit. Yebɣa i wakken ad t-id-yejbed ar ɣur-s, akken ara yezzi. Ttɛaḥal wakken mačči d tiɛuqqert-nni, tilaq, zemreɣ amek ara teḍru. Tusma am akken as-yini d acu, kullec labas, dderya, kullec ɣur-i akkagi. Dagi am akken yebɣa ad s-d-yefk, ad t-id-yejbed ɣur-s akken as-yini, d nekk, deg ufus-iw i yella kulci. Akka, sselṣeɣ-k-id. Mačči sselṣeɣ-id, yeɛǧeb-iyi wakk i d-teqqareḍ akka. Ttwehhiɣ nekk heddreɣ s ifassen akkagi, semḥ-iyi, mačči, ccɣel, hḍer ɣef iman-ik. Iṭalyan, ẓer, ḥemmlen ad hedren. Ula d Izzayriyen ttmeslayen akkagi. Ma ttmeslayen, yeqqar-ak yiwen akken d aṛumi, yefhem ara ma nettmeslay wway-gar-aneɣ, yeqqar-ak, ayɣer ad tettnaɣem? D ameslay nettmeslay, nekkni ameslay-nneɣ am umennuɣ. Ɛli? Serklin ttmeslay. Puisque tenniḍ-d segmi tebdiḍ-d awal ɣef wayen yeɛnan taqsiṭ-agi yettemcabahen akka gar teqsiṭ n Lmasiḥ, tenniḍ-d tt-id-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen. Tecfiḍ-as neɣ tecfiḍ? Ruḥ kan, kemmel. Uqbel ad awḍeɣ ɣer Lmasiḥ, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n temsalt, tamsalt-agi yeɛni yellan, nwala Brahim yextar-it Sidi Ṛebbi, yak? Wama kan uqbel ad t-yextar, iɛac tamɛict, yeɛni, tudert-is, baka ahat la kra wuguren yellan deg-s, neɣ la kra yexdem, wama ula d ussan asmi i ileḥḥu deg Sidi Ṛebbi, yexdem aṭas tɣawsiwin, yeɛni, am akka tura d-yaḍ zzwaǧ, izweǧ, mačči d yiwet tmeṭṭut, mačči snat, yuɣa tiqeddacin-is, et cetera. Muqel tura dagi kat akked Isḥaq, wagi, Isḥaq d mmi-s n lemɛahda, d mmi-s n tagella, d mmi-s, zemreɣ ad k-d-iniɣ, i yextar Sidi Ṛebbi, yersa-d ṛṛuḥ-is, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi fell-as. Zzwaǧ-agi n aṭas n tlawin ur t-yesɛi ara, netta yuɣa yiwet kan, Isḥaq. D amekdi. D amekdi. D amekdi. Bac kan ad twaliḍ, d'ailleurs, netta, Ṛebbi ur s-yefki ara taswiɛt ad yeɣleḍ akkagi neɣ akkagi. Même asmi yeẓra tameṭṭut-is teɛqer, ur yuɣ ara layas, amek, ur yeqḍiɛ ara layas ad iruḥ akka s-yini ad xedmeɣ am baba yexdem akkagi. Ma ak-d-iniɣ yesseɣri-t baba-s akken ilaq, yeɛni ɣef lumuṛ n Sidi Ṛebbi, u zemreɣ ad k-d-iniɣ lumuṛ-nni anda i t-yesɣer akken Sidi Ṛebbi, iḥerz-it mliḥ, zemreɣ ad k-d-iniɣ memmi-s akter n baba-s. Isḥaq yugar Ibṛahim di temsalt-agi, yeɛni. S ujerreb-nni ijerreb baba-s, yefka-yas, yeǧǧa-yas-tt-id leqraya d lewṣaya i wakken ad yessexdem amek mmi-s ur iɣelleḍ ara ar zdat, xas baba-s iɣelleḍ akkagi. Ih, ɣas akken kan Isḥaq yeẓra, parce que axaṭer yeẓra d acu i d-yeḍran, makken Ibṛahim yezweǧ akka aṭas n tlawin, aṭas n warraw. Isḥaq yuɣ tameṭṭut i s-d-yefka Ṛebbi, netta yextar-it Ṛebbi, muqel kan dagi, ur t-ufiɣen ara abrid. U Rbiḥa ur teffiɣ ara abrid, umbeɛd ad nwali taggara, wama d Isḥaq ur yeffiɣ ara abrid. Isḥaq akken kan i yeqqim, akken i t-id-yefka Ṛebbi, yeqqim s tmuɣli-nni kat ar Sidi Ṛebbi, u ad twaliḍ wakken mi d-lulen sin-agi kat warraw-is, Ɛisu akked Icaw. Akked Yeɛqub, Ɛicu. Icaw. Icaw. Icaw neɣ Ɛisu neɣ amek i Icaw. Icaw, Icaw. Icaw. Alors, Icaw akked Yeɛqub, mi d-ffɣen, ffɣen-d, yeɛni, amezmar d taẓallit, tiririt i tẓallit. Tiririt i tẓallit. Yeẓra taɛiqer, yeẓẓul, yeṭṭef di tẓallit, alammi Ṛebbi i s-d-yefka sin leǧnas deg uɛebbuḍ-is. Sin leǧnas deg uɛebbuḍ-is. Tura, mi d-teqqareḍ akka, acu nezmer ad d-nini akked Lmasiḥ, neɣ akk par rapport ar Isḥaq, lemɛahda n Sidi Ṛebbi yexdem akked Isḥaq. Donc, ass-a d tasawent, ad tuɣal-d am akken l'autorité-nni ɣef d-nettmeslay. Ṛebbi yesles-it s yiwet n tmussni, la vision n Sidi Ṛebbi. S kra n win yettwalin ɣef leḥsab n wallen n Sidi Ṛebbi, ad twaliḍ aniɣer yettwali Sidi Ṛebbi. S tmussni i d-yekker akken ikat, s tterbiya i d-yekker akken ikat Isḥaq, yeẓra tamuɣli n Sidi Ṛebbi aniɣer terra, aniɣer tezga, aniɣer twehha. Isḥaq yedda-d am akken di tama n Sidi Ṛebbi, yettwali-d aniɣer Ṛebbi yettwali. Yettwali lewhi-nni kan, ur yesruḥ ara ubrid. Yettwali ar zdat, yettwali ar zdat, yettwali ar deffir, parce que iwala daɣen ar deffir. Parce que ayen ar deffir dayen, yekkes-it akkin. Dayma yettqar, yesmuqul, yefhem lameṛ-nni n Sidi Ṛebbi, yesmuqul s wallen, zeɛma yettwali s wallen n Sidi Ṛebbi. Donc, ileḥḥu deg Sidi Ṛebbi, akken yedda, mazal ileḥḥu yid-s, yettwali. Donc, yeǧǧa, ur yeffiɣ ara abrid. Yetbeɛ kan tamuɣli-nni n Sidi Ṛebbi, ileḥḥu yid-s. Donc, Lmasiḥ, asmi i d-iṣubb, yesɛa tamuɣli n Sidi Ṛebbi ɣef ugdud neɣ ɣef ddunit merra. Yak, yettwali-ten-id akken i ten-id-yettwali Ṛebbi. Donc, Ṛebbi yefka-yas tamuɣli i Isḥaq, yefka-yas l'autorité-nni spirituelle akken ad s-yefk lefhama yugaren kan, amek s-qqaren, lfani. Ayen ara ifakken. Ɣef wannect-agi, Isḥaq yettmettil-d tamuɣli n Lmasiḥ akken yettwali agdud-nni. Wamma tura kan, aṭas, ttwaliḍ, parce que xaṭer Isḥaq ad iɛac am umdan nniḍen, ameɛna tamuɣli-nnes tɛedda akkin i ddunit. Tfehmeḍ? Ur iwala ara kan akken i d-tenniḍ, d awal zinna, yettwali kan ar yixef n tenzert-nneɣ. Netta iwala am akter am ayen iɛeddan i ddunit. Donc, ddunit-agi kat yeẓra ur tettfakka ara, ɣas akken ilaq ad nɛac ddunit-agi parce que d Ṛebbi i ɣ-tt-id-yefkan, axaṭer d Ṛebbi i ɣ-tt-id-yefkan, u ilaq ad tt-nɛac s tezdeg, amek i s-qqaren s taɛrabt, lqadasa, neɣ s ṣṣfa, s tezdeg, ṣṣafa. S tezdeg n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nwali taggara i ɣ-d-ihegga Sidi Ṛebbi i lebda. Tura, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta i d aɣ-d-yewwin l'image-nni, neɣ ṣṣifa-nni n taggara, ulac, xaṭer ulac wi tt-iwalan, ulac wi tt-yeẓran. Netta yenna-yak-d anda ara d-iliɣ ara tilim yid-i, anda yella Ṛebbi ara tilim, d netta i ɣ-d-yefkan ṣṣifat n taggara, ur tt-yessin, ulac win i tt-yessnen. Daymi i k-d-nniɣ tamuɣli n Isḥaq, tɛedda akkin i ddunit, am akken tura neqqar-d nekkini tiṭ-inu tesɛa tilas, l'horizon. Mačči d ayen ttwalint wallen-is kan, i ufgad yeṭṭef, lameɛna yeẓra même ayen ur walant ara wallen-is. Iwala mebɛid akkin, à l'horizon, i qqaren akkin. L'horizon spirituel. Oui, bien sûr, s ṛṛuḥ. S ṛṛuḥ. Ayen i s-d-ihegga Sidi Ṛebbi. Muqlet mebɛid ttxil-wet. Meqqret lebɛid. Ma tmuqleḍ lebɛid, c'est une, amek s-qqaren, c'est une vision globale, meqqren. Ma tmuqleḍ kan akka, par exemple, ddunit-is tamecṭuḥt, c'est une vision restreinte. N dagi, yak d-muqleḍ a Dda Yidir, neɣ acu ara ččeɣ taggara, neɣ acu ara sweɣ, neɣ acu ara zedɣeɣ, acḥal n warraw ara sɛuɣ, neɣ acu n tmura ara ḥewseɣ, neɣ acu ara xedmeɣ di ddunit-agi. D tamuɣli yesɛan tilas. Lameɛna tamuɣli yesɛin ara tilas tettkemmil i lebda, d tinna i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, ad tt-nwali, aṭas ur tt-ttwalin ara. Alamma kan tesɛiḍ Ṛṛuḥ Iqedsen, neɣ tesɛiḍ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, neɣ la kra i k-d-yefka Sidi Ṛebbi yersa-d fell-ak akken i d-yersa ɣef Isḥaq, iwalan ayen imdanen ur ttwalin ara. Nekkni tura nezmer ad d-nini ayen i ɣ-d-yefka Ṛebbi ad t-nwali i taggara n ddunit, d ayen i d-yettunefken, surtout, surtout sɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Ṣaḥit a Dda Ɛli. Dda Yidir, yetfek awal, ma ulac uɣilif akkaki, ula d keččini, ad neẓẓal akkaki ɣef widak i d-yettwalin lawan-agi, i wakken ad ilin seg ugdud n Sidi Ṛebbi, ad ilin seg ugdud-agi iburek Isḥaq, ad ilin d widak ay yesɛun tamuɣli ar zdat, tamuɣli-agi n ṛṛuḥ, mačči ur ttezzin ara tenḍen kan deg wayen ttwalint wallen-nsen, ad ilin d wid yettamnen s wayen ur ttwalint ara wallen-nsen. Akken d-tenniḍ keččini, ttmuqulen ara akka tinzar-nsen, meɛna ad walin akka mebɛid, xaṭer ayen i ɣ-ittraǧun d tudert n lebda. Amin, amin. Amin. Awal ar ɣur-k, ẓẓal. Ya Baba-tneɣ igenwan, aql-aɣ nusa-d ɣer zdat-k s tedwilt-agi, aql-aɣ nhedder ɣef wawal-ik, ɣef wayen i txedmeḍ si tazwara. Bɣiɣ ad k-nessuter lwaḥid, s yiwet n liman, s yiwen usirem, i wakken ad d-tḍelqeḍ afus-ik, ad tɛiwneḍ atmaten d tiyessetmatin, akken ara issinen ad tteklen fell-ak. Wa sen-tefkeḍ imeẓẓuɣen isellen i wawal-ik, allen yettwalin lecɣal-ik, d iḍarren ay teddun, zemreɣ ad d-iniɣ di lebɣi-inek, deg wayen i tebɣiḍ, ad ten-tesfehmeḍ amek ara k-ldin ulawen-nsen, u ad tebɛen lumuṛat-ik. Ad tessiǧehdeḍ deg-sen taflest, liman, i wakken ara ilin d iqeddacen-ik akken llan iqeddacen-agi ɣef i d-nhedder di Tira Iqedsen. Ad k-nini kullec tamanegt d ayla-k a Sidi Ṛebbi. Lecɣal-ik ɛzizit merra. Ad k-nini tanemmirt ɣef leslak-ik, tanemmirt ɣef tudert tamaynut tajdiṭ i aɣ-d-tefkiḍ deg mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa. Amin. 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 Alléluia. Ay atmaten, tiyessetmatin, akken d-nwala, Sidi Ṛebbi d bab n leḥmala meqqren, d bab n lxirat ur nfennu ara. Amdan di ddunit-agi, akken d-nenna, yettnadi ɣef ayen kan s wacu ara iɛic ass-a, yezmer ad iɛic azekka, leḥwayeǧ yeɛnan cci n ddunit, meɛna ilaq ad teẓrem belli cci n ddunit d aɛeddi kan, d lmeḥwiǧat-nneɣ kan n tudert-nneɣ. Lameɛna ayen i ɣ-ittraǧun deg yigenwan, d cci ur nfennu ara, d leḥmala, d lehna ur nfennu ara. Akken d-nenna, awal-ik aneggaru, Ɛli, s lemɣawla, d acu-t lewṣaya-k kan akka i tzemreḍ ad tt-id-tiniḍ akka i win i ɣ-d-ittwalin lawan-a? Bɣiɣ ad d-iniɣ, Ṛebbi ad ibarek imeslayen-agi kat n Tira Iqedsen, n Ṛṛuḥ Iqedsen, ad izdeɣ ulawen, u ad issired atmaten, tisetmatin, i wakken ad ṣfun wula-nsen, ad sɛun tamuɣli n tudert n lebda, si Lmasiḥ, Mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Amin. Amin. Ula d nekkni d waki d asirem-nneɣ. Si leɛḍil, ay atmaten, ad nsel lexbarat-nwen, ceggɛet-aɣ-d, siwlet-aneɣ-d ar numéro n tilifun-agi, a wen-d-ibanen ma tekfu tedwilt-agi. Init-aneɣ-d tikti-nwen, init-aɣ-d les critiques-nwen aussi, anda teẓram ur nezmir ara, xaṭer nekkni d almad i nlemmed, ad nḥeffeḍ akka ar zdat, nekkni nella yis-wen, kenwi daɣen tellam yis-neɣ, di sin, deg wid i ɣ-d-ittwalin, d nekkni yellan, nella di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d yis i d-newwi aẓar. Siwlet-aɣ-d, ad wen-d-nceggeɛ DVD wakken ad twalim baṭel, ad wen-t-id-nceggeɛ akka s lferḥ, s lxir d ameqqran, si leɛḍil, qqimet di lehna d lxir, ar timlilit.